Lbaraka n Lmasiḥ ad tili yid-wen, ay atmaten, a tiyessetmatin, kenwi i ɣ-d-ttwalin, kenwi yellan yid-neɣ, yellan d imekdiyen ar sahil-agi-nneɣ, imu nsemma gar yiḍelli d wass-a, ayen yeɛnan ɣef amezruy n tmasiḥit neɣ tmezdayt di Tefriqt Ugafa, di tmura-nneɣ, ama d Lmerruk, ama d Lezzayer, ama d Tunes, d Muriṭanya, d Libya, tewteḍ akkin alamma d Maṣer. Nuɣal-d ar ɣur-wen, daɣen s wul yessefraḥen, s wul yefṛḥen d wul yessefraḥen, ad tilim yid-neɣ, ad d-tḍefrem akka ahil-agi-nneɣ. Nekkini ad s-iniɣ i gma Lyas, anṣuf yes-k, mreḥba yes-k, ass-agi labud tiwiḍ-aneɣ-d ajdid daɣen, xaṭer ass-agi d-niweḍ anda, xaṭer akken nehḍer déjà acḥal leǧnas iɛeddan di tmurt-nneɣ ǧǧan-aɣ-d ccama, lameɛna ccama i d-iǧǧa Lmasiḥ d ayen nniḍen, d ayen yesseḥlayen. Tanemmirt a Arezqi, mi d-tnecdeḍ tadwilt-agi-inek. Nekkini dayen daymen s lferḥ i d-ttaseɣ, ad wen-d-awiɣ ajdid ɣef wayen akk nudaɣ. Akka i d-tenniḍ, ccama i d-iǧǧa Lmasiḥ teqqim, xas akken kkren-d kra bɣan ad tt-kksen, umeɛna yiwen ur s-izmir, axaṭer terṣa deg wulawen. Ad d-naf dɣa di tedwilt-akini amek i d-tekcem s akal-nneɣ, d acu i d-tewwi deg ijifaṛ-is, amek terṣa deg wulawen n wigad yumnen, d acu xemmen yis. Tanemmirt a Lyas. Ad as-nsemmi tadwilt-agi isem-is Talalit n tmezdayt di Tefriqt Ugafa. Yeɛni talalit d ayen yessefraḥen, xaṭer ma d-ilal akka llufan, ilul-d lḥaǧa jdid akka d ayen yessefraḥen, nekkni tlul-d tudert, xaṭer Lmasiḥ d tudert di tmurt-nneɣ. Teqqim ar ass-a, akken i s-ihwa i zzman, akken i s-ihwa i uɛdaw, yeɛreḍ ad tt-ikkes, yeɛreḍ ad tt-yerreẓ, yeɛreḍ ad tt-imḥu, meɛna tbedd ɣef lsas, tbedd ɣef lsas iṣeḥḥan, yellan d aẓru, d aẓru n leslak-nneɣ, yellan d awal n Sidi Ṛebbi ɛlayen, d Lmasiḥ Yasuɛ. Ahat tesɛiḍ akkaki, meḥsub, acu tzemreḍ ad tt-id-tawiḍ akkaki yellan d later, neɣ d acu n tallit deg wayed i d-tekcem Lmasiḥ, i d-tekcem tmasiḥit, wamek i d-tekcem tmurt-agi n Tefriqt Ugafa? Ayɣer i d-nniɣ akka? Axaṭer aṭas i yeǧɛlen d lḥaǧa tamaynut, d tajdiṭ, netta ur telli ara d tajdiṭ, d taqburt, aṭas n leqrun i iɛeddan. Ma tzemreḍ ad ɣ-d-tesmektiḍ akkaki tallit akked wamek i d-tekcem? Asmi i d-yewweḍ lexbar n lxir ar Tefriqt Ugafa, yusa-d, ma nwala-t di zzman neɣ di tazwara, ad nwali belli wigad i t-id-yewwin d imezwura d udayen-nni, ɣef wagi d-nehder, i yeqqimen d udayen, umeɛna umnen s Lmasiḥ, asmi i d-yusa Lmasiḥ di lqern amenzu, di temdint n At Isṛayil. Urucalim. Di temdint Urucalim. Ad d-fkeɣ kan akka yiwen n umedya, ad naf win akken irefden amidag-nni n Lmasiḥ i wakken ad yettuṣelleb, isem-is Semɛun n Lqirwan, n tmurt n Libya. Laṣel-is d uday, iruḥ akken ad yeɛbed di temdint neɣ deg wakal n At Isṛayil. Dinna iruḥ lǧameɛ iqedsen di tmurt n Urucalim i wakken ad yeɛbed Sidi Ṛebbi dinna, xaṭer yella d uday. Dinna, nekkni nettwali belli udayen-agi ruḥen-d akk si mkul timnaḍin, ala dɣa ɣur-neɣ. Umbeɛd yumen s Sidna Ɛisa. Dinna yufa-t-id lḥal deg ubrid-nni, yeqbel ad yawi amidag-nni n Sidna Ɛisa, alma d Gulguṭa, anda yettwaṣelleb Sidna Ɛisa. Ad naf asmi i hedren daɣen imezwura, iqeddacen n Lmasiḥ di Urucalim, asmi hedren s tutlayin ur nettwafham ara. Gar tutlayin ur nettwafham ara, llan Imaziɣen n tmurt n Libya iḥeḍren dinna, sellen-asen, ḥemden Sidi Ṛebbi s tutlayt tamaziɣt. Wehmen akken wehmen akk ula d wiyaḍ, leǧnas nniḍen daɣen, deg wudayen i yellan dinna, i sen-islan ama s taɛrabt, ama s tegrikit, ama s tlatinit. Imaziɣen, donc, i yellan dinna, d udayen, gar-asen d udayen izedɣen di tmurt n Tmazɣa, iheddren tamaziɣt, udayen heddren akk lluɣat-a. Acu yewwi-ten liman-nsen ar dinna, sinna uɣalen-d umnen s Lmasiḥ. Wwḍen-d, beccren awal n Lmasiḥ di Tefriqt Ugafa. Akka i d-ikcem lexbar ajdid, lexbar ajdid. Xaṭer lweqt-nni, Rum, l'Empire romain, mazal-it ur yumin ara s Lmasiḥ. Ad d-tiniḍ melmi d-yeḍra wayaki, yeḍra-d di taggara n lqern wis sin, umbeɛd talalit n Sidna Ɛisa, i neẓra belli llan imasiḥiyen deg wakal-nneɣ. di lqern wis sin i neẓra, lameɛna yakan llan di lqern amezwaru. Llan di lqern amezwaru, akka i k-nniɣ Semɛun Qirwan yella di lqern amezwaru, ṣafi 30, umbeɛd talalit. Xaṭer ma yella, yeɛni ma nexdem akka i d lwelha, Yasuɛ Lmasiḥ asmi yettwaṣelleb ɣef umidag, nezmer ad d-nini d ass wis 30 akka, d aseggas wis 30 neɣ wis 40. Donc, syin d asawen i d-yuɣal s lexbar akken n lxir ar tmurt n Tefriqt. Mais nekni, ass-agi, nesɛa une trace, neɣ nesɛa later i d-yeǧǧan nwala belli imasiḥiyen-agi llan di lweqt-nni. Ayagi d yiwet tmeqbert i d-yezgan di tmurt n Tunes. Qqaren-as le martyr de Silly, d tamdint umi qqaren Silly, di temdint n Tunes. Anda mmuten imasiḥiyen, acḥal yid-sen, di 12 yid-sen, gar tmasiḥiyin d imasiḥiyen, uran fell-asen f tmeqbert-nni-nsen neɣ deg uẓekka-nni anda akken ttwameḍlen, uran-as Acta Martyrium en latin. Meḥsub qqaren-as Actes des Martyrs. Ugad-nni mmuten ɣef liman-nsen, nɣan-ten l'Empire romain, les persécuteurs-nni, gar-asen nehder-d ɣef Titus i yennuɣen akked wudayen. Lweqt-nni, c'était Dèce, d yiwen daɣen, c'est un empereur romain, i ixemmen lbaṭel, uqbel ad d-yas wis tlata, qqaren-as Dioclétien, winna yessenger akk daɣen imasiḥiyen, yettmekkin-iten ad ten-ččen lewḥuc, ad nuɣal aladɣa di lqern, di tazwara, neɣ di tazwara n lqern wis sin, ad naf ula d taḥkayt-nni, neɣ ayen akken ɣ-d-ḥekkun ɣef Félicité akked Perpétue, snat tullas-agi timasiḥiyin iqeblen ad ǧǧent imawlan-nsen i yesɛan idrimen i wakken ad ṭṭfent di Lmasiḥ, alamma d asmi tent-nɣan, axaṭer ugint ad ǧǧent liman. Ihi, nesɛa yiwet n lḥaǧa, llant iẓekwan i d-ibeggnen amkan n teflest di lweqt-nni. Tis snat ad naf Cyprien, neɣ gar-asen Cyprien, i yumnen s Lmasiḥ di tazwara n lqern wis tlata umbeɛd talalit n Sidna Ɛisa, netta ilul ass 160 umbeɛd talalit n Sidna Ɛisa. Neẓra belli di lqern, neɣ deg useggas 201, yella d win i d-ifkan aṭas i tmezgida, ladɣa s tira-ines. Umbeɛd yedda-d deffir-s Cyprien, i yellan netta un avocat. Cyprien-agi bɣiɣ kan ad t-id-bedreɣ, belli Cyprien-agi i s-iqqaren i Romains, i Rome, asmi istehzan, neɣ asmi i nɣan akka imasiḥiyen, yenna-yasen: "Nekni iḍelli kan i d-nennulfa, ass-agi neččur timdinin-nwen." Yenna-yasen umbeɛd: "Idammen n wigad-agi akk yemmuten, uɣalet d zerriɛa i wawal n Sidi Ṛebbi." Yenna-yas: "Le sang des martyrs est une semence." Donc, wagi d Cyprien, sina. Wagi d Cyprien, Cyprien ki yexdem, yura taktabt, qqaren-as taktabt ɣef l'apologétique, meḥsub bac ad tesfehmeḍ d acu lmeɛna-s n liman. D netta i ɣ-d-isfehmen ar tura amek ara nsemmi i la trinité chrétienne grâce à Cyprien. Annect-akini yeḍra-d di lqern wis tlata, di tazwara. Dagi kan ad nẓer belli tamezgida n Tefriqt Ugafa di leqrun imezwura tewwi-d iman-is. Llan wigad yettarun, llan wigad yettrézistin les persécutions-agi, llan wigad ixedmen daɣenni de la sculpture, neɣ l'art berbère chrétien, llan wigad daɣenni, ad naf ula d les conciles, di lqern wis tlata, di taggara, ḍran-d inejmuɛen n les évêques di Tefriqt Ugafa, umi qqaren les conciles. Tanemmirt a Lyas. Axaṭer ahat ad nuɣal s telqay s ayen akka d-tenniḍ akka, kul d ayen yessefraḥen, d ayen ifazen. Yeɛni yewwi-d ttbut ɣef unekcum n tmasiḥit neɣ lexbar akin n lxir ar tmurt n Tefriqt Ugafa. D acu bɣiɣ kan ad yi-d-tesmektiḍ kan, axaṭer mi d-yusa akka tenniḍ-id yewwi-d lexbar n lxir, donc yusa-d lexbar n lxir. Ahat tesɛiḍ akka kra n teqsiḍin, amek yettwaqubel neɣ amek tqublen imezdaɣ n Tefriqt Ugafa? Ma nwala lkarṭa-agi. Xaṭer, ay d-nniɣ, ɣer nniɣ-d kan, xaṭer aṭas i yettxemmimen d Irumaniyen i ɣ-d-yewwin taflest tamasiḥit. Tura ma meɛna tura keččini teqqareḍ-id d udayen d-yusan, d win akken d Semɛun Lqirawani llan di Urcalim, yella cwiya umgarad, axaṭer tamuɣli meqqren neɣ tamusni tameqqrant neqqar-d d Irumiyen, ddin Irumiyen, d seg imi s-nsemma ddin Irumiyen, lameɛna daki quelque part d ddin n wudayen, quelque part. Nezmer ad nwali la carte akka d-innulfun ɣef wakal n Tefriqt Ugafa, ad nwali belli d ṣṣeḥ i lweqt-nni tella Rome, ma nwala la carte, anda akkenni i tezdel am daki tuɣal, par exemple, daki akk d Ṛṛum i yellan, neɣ ak bḍan akk akal-nneɣ d iḥricen, wikini rran-t Tinjitan, wiki Mauritanie césarienne, taki d la Numidie, taki l'Afrique proconsulaire, anda tella, attan alamma d tilisa n Maṣer. Alamma d tilisa n Maṣer, daki tella la Cyrénaïque, syaki i iruḥ Semɛun Lqirwan, iruḥ, yedda akka di lebḥer. Attan Ǧerba, anda akken llan Wudayen i d-yusan ar Ǧerba. Si Ǧerba-yakini becren awal, lexbar n lxir s idis-aki, rnan ulin s idis-aki ufella, ad d-tafeḍ dakini yewweḍ-d lexbar n lxir ar Taɣast, neɣ ar Bône, yewweḍ-d, Bône di Hippone, oui, di Ɛennaba, di Ɛennaba, yewweḍ-d Tibilis, donc s amkan-aki. Tbessa. Yusa-d ar Ǧiǧli di Ǧiǧel, yewweḍ-d ula d Iconium. Lukan ad nwali tura. Iconium d tamurt taqbaylit? D tamdint n Tegzirt, ad naf, dɣa, lukan ad nkemmel akka ar zdat, ad nwali ttṣawira akka ad yeddun, ad naf tteswira n tmezgida n Tegzirt. I wigad imezdaɣ di temdint-agi n Tegzirt, zemren ad tt-walin, zemren ad ruḥen s amkan-nni. Ma tɛedda-d akka tteswira-agi, tura takini, les colonnes-agi neɣ les arcades-agi, tabant ar tmezgida n Tegzirt i d-ibanen di lqern wis 3. Di lqern wis 3, mbeɛd talalit n Sidna Ɛisa, di lmeɛna-s imasiḥiyen n lweqt-nni, sɛan ula d ixxamen anda i ttnejmaɛen. Axaṭer ur nhedder ara aṭas, heddren-d later n Ṛṛuman, ur d-heddren ara aṭas later n tmezdayt tamasiḥit. Netta Ṛṛuman, nekren tidet. Netta tura ilaq ad nẓer yiwet n lḥaǧa, nniɣ-ak lexbar n lxir yusa-d uqbel ad d-yas Ṛṛuman leḥkem. Uqbel Ṛṛuman ad yuɣal d amasiḥi. Ilaq ad nfehmet yiwet n lḥaǧa, ad nẓret belli Cyprien, Tertullien, ma neqqim kan di sin-agi, umnen, neɣ Saint Perpétue, neɣ Félicité, wigad akka asmi umnen, imar-nni Ṛṛuman mazal-iten ttamnen s le culte de l'empereur, umi qqaren Césarée. Sɛan ula d des quartiers am wigad-agi, neɣ qqaren-asen leḥwari, neɣ anda ttwazedɣen, imasiḥiyen bnan iman-nsen akka tudrin, neɣ qqaren-as idrumen, adrum. Adrum anda ad mlilen, anda ad xedmen anejmaɛ-nsen. Lweqt-agi akk amezwaru, Ruma, neɣ l'Empire romain, ur uminen ara s Lmasiḥ. Melmi yumnen? Ass lqern wis 4, en 313, Constantin Ier yuɣal d amasiḥi. Dinna i yebda l'empire, plutôt l'Église catholique romaine en 313 après la conversion de Constantin Ier. Mais dinna ad naf belli dinna Ruma tenna-yasen, teqbel, en même temps teqbel-it s ddra i wiyaḍ merra. Tenna-yasen ilaq, deg wakal-is, tenna-yas ihi tura ma kan nuɣal d imasiḥiyen, kenwi ad tuɣalem akk d imasiḥiyen s ddra. Umeɛna Lmasiḥ yettwaxtar déjà uqbel ad xtiren Iṛumaniyen, yettwaxtar deg wakal-nneɣ, ɛla xaṭer d lexbar lxir, ad naf ula taki di temdint n Ɛennaba, n Ɛennaba, umi qqaren Hippone, ad naf daki i yebna Saint Augustin, daki i yella deg wakal-agi, deg yeẓra-agi, daki i ixeddem l'office-ines, neɣ dakini i yettbeccir lexbar lxir, umbeɛd Iṛumyen asmi d-kecmen tmurt-nneɣ, bnan, yebɛed cwiya kan, Sekar daki waḥed 500 mitra, bnan la basilique, la basilique n Saint Augustin, umi semman ass-agi. Tanemmirt a Lyas, axaṭer akken i d-nenna akka, akken i t-id-neqqar yakan, lweqt ur s-tekfi ara i wakken ad neḥku acḥal n leqrun, acḥal iseggasen, acḥal n talliyin, ur nezmir ara ad neḥku kullec, d aɛeddi kan i d-nettɛedday fell-asen. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, axaṭer aṭas i ɣ-d-iqqaren, tewwim-aneɣ-d ddin Iṛumyen, taggara ad naf daki ma nmuqel s amezruy-nneɣ, akken i t-nessers amezruy n tmezdayt di tmurt n Tefriqt Ugafa, ad naf d nekkni i iṣeddren, i yefkan meḥsub lexbar akin n lxir ar tmurt Iṛumyen, mačči d le contraire i d-iḍran. Lameɛna, akka d-nniḍ akka, xaṭer yeɛǧeb-iyi wawal-agi n lxetyar, Lmasiḥ, xas akken mačči d netta i d-ixtaren Semɛun Lqirawan s yiman-is, lameɛna yettwakteb yakan ahat, yexdem-aneɣ amur, iga-aneɣ amur, i wakken ad nerfed taɛkumt n Lmasiḥ, xaṭer fessuset. Xas akken d amidag i yiwi ɣef ammas-is neɣ ɣef uɛrur-is, lameɛna yusa-d xfif, ass-agi aql-aɣ nettekka di lbaraka n Lmasiḥ, xas akken nettekka di leɛtab n Lmasiḥ. Degmi ass-agi nezmer ad nerfed iqerray-nneɣ, ad d-nini s tidet d arraw n Sidi Ṛebbi i nella. Awal-ik aneggaru qbel ad naweḍ ɣer tedwilt ad d-iteddun, axaṭer d ayen yessiǧhiden akka liman-nneɣ d teflest-nneɣ. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, bɣiɣ ad necdeɣ si tura d asawen, wigad akk i ɣ-d-yettwalin si tazwara, axaṭer tura nettkemmil amecwar-nneɣ. Bɣiɣ kan ad ten-wellheɣ s ttṣawṛa-agi akk i d-nesɛedday f wakal-nneɣ, ad ruḥen arma d imekwan-nni, Am tura, am ayen ɛnan la basilique n Saint-Augustin, neɣ timezgida-agi n Tegzirt, ad awḍen arma d amkan-nni, ad seqsin wigad ixeddmen lathar-agi, ad walin belli annect-nni deg wakal-nneɣ i yersa, annect-nni d lejdud-nneɣ i t-iqeblen, annect-nni d ayen yellan di tmurt-nneɣ. Mačči d lḥaǧa, Lmasiḥ-agi mačči tura i d-innulfa, lumeɛna si zzman aqdim yella. Ki bɣiɣ kan ad sen-iniɣ, nadit ad tafem. Tanemmirt, d ayen yessefraḥen. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-ak, nadit ad tafem, sṭebṭbet, ad wen-d-ldin tawwurt. Aytmaten, tiyessetmatin, Sidi Ṛebbi iqsed-d ad ibnu neɣ ad iɛawed lebni ɣef wayen idermen, ɣef wayen ihudden yakan. Xas akken aɛdaw ur yebɣi ara ad d-iǧǧ later, akken d-nenna, lameɛna later i d-iǧǧa Lmasiḥ d later i d-ittaǧǧa s lmaḥibba-ines, s tayri-ines deg wulawen-nneɣ. Aytmaten, tiyessetmatin, nezmer ad d-nuɣal akkaki s kra imeslayen ɣer zdat di tedwilt ad d-iteddun, i wakken ad nemsbarak akkenni s jmaɛ. Di leɛḍil, ad wen-d-iniɣ ar tufat, lbaraka n Lmasiḥ yid-wen.